Selamat pagi Bu, saya perawat Egi yang bertugas pada pagi hari ini dari jam 8 sampai jam 12 siang. Baik, dengan Ibu siapa? Baik, saya di sini akan melakukan tindakan latihan pola nafas dan batuk secara efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada di tenggorokan Ibu. Apakah tindakan ini bisa dilakukan? Lalu tindakan yang saya akan lakukan, saya akan membuka terlebih dahulu, nanti Ibu tarik nafas sebanyak 3 kali. Pada tarikan nafas ketiga, Ibu tahan selama 3 detik dan Ibu keluarkan. Baik, ini boleh diganggu. Kita akan melakukan tindakannya ya Bu. Tarik nafas dulu, buang. Tarik nafas dulu, buang. Tarik nafas dulu, tahan selama 3 detik dan keluarkan. Bagaimana keadaan Ibu sekarang? Tindakannya sudah saya lakukan. Jika ini butuh bantuan bisa menghubungi saya di spesialis. Terima kasih.